Arakan Armyr uorot táka zimmadar ókkolóre aréi goríbolla bóli Burmese Rohingya Organization UK torfóttun British hókumotor ekkán dorhás goijjé de yíanor hóbor. Tarfore Bormar sai ócore naingizar uinji U Thein Swe RAA Arakan Armyr lidar U Thu Min Naingor torfóttun. Ebar Bangladecór zonogone bút diyaré banaiyé dé prodán montiri Tarekur Rahmanore dónnobad zanai de yíanor babote hoiyúm. Ar lasottu zaiyaré Indiyar prodán montiri Norendra Modi Israelor mazé 2 dinolla sófor goijjé. Ar Israelor parliamentor mazé Norendra Modiye speech diyé de yíanor babote aijjar bidiyór mazé hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 27 tarík 2 mac 2026. Aijjar hóboror mazé Burmese Rohingya Organization UK torfóttun British hókumotor ekkán dorhás goijjé de, ehón ehón ziín niki Mondu Busidongor mazé mobbagi ókkolé Rohingya ókkolóre zulum ókkol gorér. Rohingyar 12-13 bosóijja fuain ókkolóre mobbagi dóri dóriyaré tará gola félai de yíanor babote. Rohingyar hoicca hoicca maiyafuaindóre mobbagi gólibolla bóli zur gorér, ar maiyafuaindóre bicí ottasar ókkol gorér. Rohingya ókkol sáde 2017or mazé zan basaibólla Bangladecór kúlo aigiyói de hítara zaga zomin ókkolóre Mogore de féler. Rohingya ókkolór gór duar, mosjid, madrasa yían ókkolóre báñsur gorí féler. Rohingyar háli zomin ókkolór mazé noya mapara ókkol bañdí der, aró dhoilla bodilla bicí zulum ókkol gorér de yíanolla bóli. Arakan Armyr uorot táka zimmadar ókkolóre aréi goríbolla bóli aré Maccor Thung Hingor torfóttun British hókumotore dorhás yían goijjé de héndilla zana giyé. Ar Maccor U Thung Hing ar sáde ziín niki Yurópor mazé añára Rohingyar activist ókkol táke hí beggúne miliyaré bagi lidar ókkolóre aréi goríbolla hoiyaré Argentina International Courtor mazé ekkán mamala goijjé de héndilla zana giyé. Hás goríyaré añára Rohingya ókkolólla báfi de ziín niki añára Rohingya elomdar ókkol asé hítara tojruba mutabek Bormar military top lidar ókkolór fúañre fúañre ziín niki mobbagi lidar ókkol asé hítararé international courtottú sáza maá di zaibo de héndilla zana giyé. Bormar sai council naingizar uinji U Thein Swe ar mobbagir lidar Thu Min Naingor torfóttun ebar Bangladecór zonogone bút diyaré banaiyé de prodán montiri Tarek Rahmanore dónnobad zanaiyé. Goríyaré Bormar militaryr torfóttu ar sáde mobbagi Arakan Armyr torfóttun Bangladecór ebar óiye de noya sorkar híbare bicí welcome zanaiyé. Sáte sáte Bangladecót loiyaré mumkin hítara mili zuliyaré házkom gorí zaibo bóli hoiyaré wada diyé. Ar hás goríyaré mobbagi oddo Bangladecór dormiyanor mazé ekkán bála somporko tákibolla Bangladec loiyaré sob somoi hañsá hañsá táiyaré ham gorí zaibo bóli hoiyaré wada diyé de héndilla zana giyé. Indiyar prodán montiri Norendra Modi Israelor mazé 2 dinolla sófor goijjé de héçe. Aijja Norendra Modi Israelor parliamentor mazé kessú speech diyé de héndilla fúna giyé. Norendra Modi ziín niki Israelor parliamentor mazé speech diyé, speech ín aijja fura duniyar mazé viral óiye de héndilla dahá zar. Norendra Modi ziín niki speech ókkol diyé hín beggún Israeloré Iranor kélaf ar Hamasor kélaf uskaiyé de héndilla dahá zar. Speechor mazé Norendra Modiye hoiyé de Hamasore dofon goríbolla, Iranor ziín niki nuclear system ókkol asé, híinore sáde tobá goríbolla bóli hoiyaré Indiyar torfóttun Israelore zeddúr niki modot diya foré, héddur modot di zaibo bóli hoiyé. 2023 salor mazé Hamasor torfóttun Israelor mazé hámla goijjíl de héçe. Híbar mazé kessú Indiyar public mara giyé, hítarallá dua goijjé de héndilla fúna giyé. Norendra Modiye ze hotágin niki aijja parliamentor mazé hoiyé, ei sissa Israelore hámzordi dahái de héndilla dahá giyé. Hamas oddo Iranor kélaf action loibolla uskai diyé de héndilla dahá giyé. Norendra Modir speechottún yián zahér óiye de, Indiya oddo Israelor dormiyan mazé ziyán niki dusti yián asé, yián age accíl, ehóno asé. Ar mumkin tákibo bóli hoiyaré Norendra Modiye Israelor parliamentor mazé speech dibar somot hoiyé de héndilla zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, aijjar hóbor gán bála lagilé fottí zone ar YouTube channel subscribe goríbolla no foráiba. Assalamu alaikum warahmatullah.